كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Mudi selaku gurée geutanyoe bersama yang telah hadir pada malam yang sangat barkah ini, dan juga beliau di samping gurée geutanyoe bersama, juga peureulée geutanyoe teupeue, beliau adalah murid yang tertua, juga yang teralim daripada Allahyarham Abu geutanyoe bersama nyang ka geuwoe bak Allah selama beliau masih udeb dan mengajar di Pondok Pesantren Mudi Mesra. Jadi, Abu selaku gurée geutanyoe, nyang peureulée geutanyoe teupeue dan geutanyoe ingat, Abu nyan selaku aneuk murid almarhum yang tertua dan yang teralim. Selanjut jih kepada Abi Alue Angén dan para abu-abu, kon abu, para abu-abu, dan juga kepada seluruh dewan guru yang na di dayah Malu Saleh nyoe, dan juga kepada seluruh para tamu undangan dan pengajian Astafi, begitu, dengan masa Astafi yang pada malam yang tercinta nyoe, geutanyoe malam nyoe ingin geutanyoe deungoe daripada Abu mengenai dengan masalah pendapat-pendapat ilmu dalam, khusus dalam mazhab Imam Syafi'i. Dan juga kali ulôn tuan mohon bak Abu, adak jeuet Abu malam nyoe, sebagaimana masa droeneuh Allahyarham Abu sigohlom geuwoe bak Allah, Abu di Panton. Barang kapan mantong, barang kajian mantong, meunyoe na pengajian dan kajian, Abu selalu neubuka tanya jawab. Adak jeuet malam nyoe Abu tabuka tanya jawab lagée Astafi di Banda Aceh. Rupanya proposal ulôn tuan neuteurimong lé Abu. Abu di? Abu, awak di, ulôn mati dulu. Oke. Jadi malam nyoe jeuet Teungku teumanyong, kadang barokon, geutanyoe hawa tateumanyong, kadang meutheun bak tateumanyong. Malam nyoe hana meutheun nyoe. Peue nyang hawa, ubé ék, jeuet Teungku teumanyong. Dan adak jeuet bék roh tatanyong dalam masalah politik. Karena malam nyoe kon beuet politik. Beuet ileumé fiqah wa usulih, leubeh-leubeh kamoe nyoe na buka, yaitu Ma'had Ali dalam bidang fiqah wa usulih. Jadi adak jeuet bék tateumanyong masalah politik. Politik sideh bak teumpat politik. Oh, bit kadang cit hawa that teumanyong nyoe teuseurah karena nyoe demokrasi. Jadi adak jeuet kadang gata-gata nyang soe beureugon pat laén na teungku-teungku cék, asai teungku cék-cék seumeubeuet teuka neuyuet-yuet. Nah, malam nyoe teuhah. Jeuet teumanyong ubé ék, insya Allah Abu akan neujaweueb peue nyang neuteumanyong malam nyoe. Jadi, nyoe proposal ulôn tuan bak Abu dan ka neuteurimong lé Abu. Seulanjut jih, karena geutanyoe nyoe leubeh-leubeh dalam mazhab Imam Syafi'i dan juga geutanyoe taakui mazhab nyang laén nyang bukan Syafi'i, ada mazhab-mazhab laén kadang nyang ka jeuet-jeuet, jeuet cit teumanyong malam nyoe. Jadi hana khusus dalam masalah mazhab Syafi'i, leubeh-leubeh masalah hadisah nyang na lam gampông. Jadi geutanyoe barokon teuntang peue nyang geutanyoe peugah nyang nyoe. Meunyoe ata gob peugah kon. Jadi malam nyoe teuhah dan teubuka keu Teungku untuk tanya jawab. Siban teknik jih Padum droe jeuet teumanyong, nyan singoh eunteuk bak moderator. Dan ulôn tuan harab bak moderator, malam nyoe beuteugah bacut. Bèk meu'èp-èp. Beujeulaih. Jadi, teumanyong beujeulaih, nyoe nyang hana jeulaih. Jadi, tinggai ata nyan maju keue, bèk intisar. Na mantong kepada Teungku mandum, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Malam nyoe geutanyoe beuet, mudah-mudahan deungon beuet geutanyoe akan teuhah ileumèe nyang neubi lé Allah. Kepada Abu, kamoe persilakan, na mantong ulôn tuan sambutan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.